Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Ikiaroornartumik annertuumik eqqussuinermut suliami pasisat marluk allakkeerimmi sulisuunertik atornerlullugu eqqussuisimasutut unnerluunneqarput. Taakku ikiaroornartumik eqqussuinermi qitiullutik inissisimasutut pasineqarput. Angutit arfinillit arnarlu ataaseq ikiaroornartumik hashimik minnerpaamik 63,5 kilomik anngiortumik nunatsinnut ukiut marluk ingerlanerini eqqussuisimasutut unnerluutigineqarnerat eqqartuussivimmi suliarineqartussanngortoq sapaatip akunnera kingulleq oqaluttuaraarput. Juli 2015-imiit siorna 2017-ip aasaaneranut eqqussuisimasutut unnerluutigineqarput. Unnerluussummilu atuarneqarsinnaavoq Danmarkimiit poortukkanik ikiaroornartunik imaqartunik nassiussisarnerit 14-iusut. Taakkunani amerlanersaat pisiniarfinniit pingasuniit allakkerivittalinnit nassiunneqarsimaneragaapput. Poortukkallu nunatsinnut apuukkaangata allakkerivimmi sulisut poortukkat tigusarsimavaat. Taamaalilluni allakkerivimmi sulisut eqqussuinermi qitiusumik inissisimasutut pasineqartut unnerluussummi atuarneqarsinnaavoq. Nunatsinni ikiaroornartumik anngiortumik eqqussuineq annertuumik ajornartorsiutaasoq Tele-Postimiit nassuerutigineqarpoq. Tamannalu iliuuseqarfiginiarlugu oqaatigaat. Tele-Postip allakkerivia aqqutigalugu ikiaroornartut hashit eqqussorneqartut unnerluussummi atuarneqarsinnaavoq. Sulisullu ilaasa ikiaroornartumik anngiortumik eqqussuisarnerat ajornartorsiutaasoq Tele-Postimi qullersanit nassuerutigineqarpoq. Tassa ajoraluartumik ilisimaneqarpoq ajornartorsiut una annertoorujussuusoq nunatsinni aamma suliaq una, unaqqissaaq oqaaseqarfigisinnaanngilara politiit ingerlappaat eqqartuussivikkut ingerlanneqarpoq. Kisianni tapersiiniarsarivugut, tapersersuiniarsarivugut suliamut tassuunga pinaveersaartitsineq eqqarsaatigalugu. Angutit marluk allakkerivimmi sulinertik tunngavigalugu piffissani marlunni poortukkat ikiaroornartumik imaqartut Danmarkimiit nassiussat Nuummi Tele-Postip allakkeriviani tigusarsimagaat unnerluussummi allaqqavoq. Ikiaroornartorlu tuniniarnissaa siunertaasimasoq. Eqqartuussivimmi suliaq ataasinngorpat aprilip 16-ianni ingerlanneqalersumut unnerluussummi tamanna saqqummiunneqarpoq. Poortukkatigut ikiaroornartunik anngiortumik eqqussuineq takornartaanngilaq. 2015-imi kingullermik tusagassiutitigut saqqummiunneqarpoq angutit marluk Tele-Postimi suliffitsik atornerlullugu ikiaroornartumik anngiortumik eqqussuisarsimasut eqqartuunneqarlutillu. Pisoqareernerisa kingorna ilikkarfigisimanngilisiuk sukaterinersi? Tassa sukaterинikuuvugut, ajoraluartumik ukiorpassuit taamatut pisoqarnikuuvoq inuiaqatitsinni. Taamaattumillu soorunalimi nutaanik iliuusissanik periusissanik ujartuiuaannarpugut. Aamma oqarsinnaavugut sulinitsinni taanna akuusorujussuuvoq, qanoq suleriaaseqarnersugut makkua pinissaat pinaveersaartinniarlugit. Angutit arfinillit arnarlu ataatsip ataa eqqartuussaanissaat ataasinngorpat pissaaq. Kujataani sikorsuit imaatigut angallanneq tamaat matummassuk Disk Line A/S-illu qulimiguulik Air Greenlandimiit attartugaa ataasiinnaq isumalluutigineqalernerata kingunerisaanik Kujataaniit Kujataanullu angalaniarneq kinguartoorfiuvoq. Angalaniarnernut eqqugaasut ilagaat Nanortalimmiit Ilulissanut futsalimit unammiartulersut. Taamatullu Qaqortumiit Narsamut angerlartussaq. Taakku apuukkusulersimaqisut sisamanngormat naapippagut. Soorlu ippassaq Nanortalimmi. Nanortalimmi timersoqatigiiffik Siuteroq 43-mi isikkamik arsaattartut uku Nanortalimmiit Qaqortoq, Narsarsuaq Kangerlussuarlu aqqusaarlugit Ilulissanut unammiartulerput. Ilulissani futsalerluni nunatsinni pissartanngorniunnissaq aqagu aallartittussaq apuutissagunik peqataaffigisussaassavaat. Ippassarli angalaniarsarivugut sikorsuarmi matoqqagami Disk Line helikopterertussaallata unitsitaanikuuvugut taava massakkut Narsarsuarmut toqqaannartussaagaluarluta Qaqortumut unitsitaavugut taava unnuisitaalluta. Tamannalu futsalimik nunatsinni pissartanngorniuttunut peqataasussaalluni ilungersunarineqarpoq. Erloqinalaarpoq angalaniarneq nalullugu qaqugu futsalilu aqagu aallartittussaalluni arsaqattaarnissarput. Inuuninni aatsaat taama sivisutigisumik kinguaattoorpunga. Qaqortumiit Narsaq qanikkaluaqisoq aamma Qaqortumeereerluni Narsamut angerlarusukkaluartoq sapaatiummalli aqqutissaaruteqqavoq. Sarfaqittuk afløseqqissapput aatsaat arfininngorpoq tulliani 21, april 21-ani. Ajo. Sikorsuit takkit. Narsamilu suliffeqarami tamanna ajuusaarutigaa. Ajoqaaq, sulisariaqarlunga, suliffeqarlunga panigamik qanittariaqarpoq. Angerlarseqaagut. Kujataani sikorsuit imaatigut angalaniarneq mattummassuk Disko Line A/S-ip imaatigut angallassisutai aallariarsinnaanatik Qaqortumi uninngaannaleqqapput. Imaatigut angallassisoqarsinnaajunnaaqasoq Disko Linep qulimiguulik attartugaa una Bell 212 ulluni makkunani Kujataani angallannikkut kisimi isumalluutigineqalermat angalaniarneq kinguaattoqarfigisorujussuuvoq. Sianerfigiterasaarpugut. Ilulissanullu unammiortortut aqqut tannaartussanngorpaat. Narsarsuarmi pigutta inuit qulingiluannaat inissaqarpugut kinguaattoornerup peqqutaanik, taava inuit quliullutalu Narsarsuarmi pisussat ataaseq qimattariaqarparput. Taava tamatta toqqaannartussagaluaratta Ilulissanut. Taava Kangerlussuarmi inuit arfinillit aamma qimassavagut, inuit pingasuinnaalluta Ilulissanut apuussinnaavagut ullumi. Kujataa sikorsuarnit puulukeqqanerata nalaani qulimiguulik Bell 212 kisimi isumalluutaammat angalaniat tupigusuutigaat. Uisumaqarpunga erloqinalaartoq ataasiinnaq maaniinnera, kinguaattoorpata inuit ilai ullut arlallit uninngasaqattaartut. Allaat massakkut maani qimatassatta arsaqatissatta marluk naluara qaqugu aallassanerlutik bilitsissartik. Aqagulu aallartilerluta. Kujataani sikorsuaqarnerata nalaani Disko Line A/S aaqqiissutissamik arlaannik pilersaaruteqarnersoq pillugu oqaaseqartitsiniaraluaratta iluatsinngilarput. Kujataani sikorsuaqarnera angalanianut kisimi eqquinngilara. Nipisanniarneq marlunngormat aallartereersimasussaagaluarpoq. Sikorsuaqarmalli aalisartut nipisanniarnissamut piareersarsimagaluartut nipisanniarsinnaanngillat. Kujataanilu aalisartut ilaat Qeqertarsuatsiaat eqqaanut aalisartariaqalissallutik pilersaaruteqalertut pingasunngormat alakkarpagut. Ilannikuunermillu makku. Qaqortumi aalisartut nipisannialereersimasussaagaluartut sullivimminni ningittakkanut ullumi neqitsersuisariaqarput. Tassa maani nipisanniarusukkaluarluni sikorsuit akornutaasarnerat uuma ajortorujussuusarami. Sikorsuit akornutaanermi aningaasarsiorniarneq erloqinartorujuuvoq. Kujataani nipisanniarneq ippassaq aallartereersimasussaagaluarpoq. Sikorsuaqarmalli aalisartut nunamiiginnartariaqarput. Tassa piareersimavunga. Qassit immiuttariaannavipput. Sikorsuit taamaattussii aallarsinnaanngillat. Nipisat suaat aalisakkerivimmi tuniniaraanik kiilumut akissarsissutaalluartarmata aalisartut piffissap taamaalinerani nipisanniarluartaraluarput. Arctic Praam Fisheries ApS kiilumut 31 koruuneqartitsivoq, Royal Greenlandimi aamma taamatut. Kujataanilu kangerluit nipisanniarfiusartut sikorsuarunnissaat neriuutigineqaraluarpoq. Neriuutigineraluaqaaq taamaaginnassanngitsoq. Kisianni ulluni tulliuttuni taamaaginnarnissaanut attorsuutigisariaqassavarput. Uanga ilimagivallaanngilara. Sikorsuaqarnermi. Aatsaat pulaalerami. Sikorsuilli Kujataani aalisartunut ajoqutaaginnassappata aalisartut nunatta avannarpasinnerusortaanut aalisariartariaqalissallutik pilersaarutigaat. Tassa taamaaginnassappata avannamut piukkuupput. Qeqertarsuatsiaanut. Qeqertarsuatsiaat eqqaanut. Siorna taunipunga. Tassa tamakkununnga akuuvugut immaqa avannarparterniartunut ilaaniarpugut tappavunga taavunga. Ilai Qeqertarsuatsiaat ilai Nuummut. Ilattarninnguimmi aamma. Kujataanili arsuk tikillugu sikorsuaqarmat Qeqertarsuatsiaat eqqaanukarniat sikorsuit akullaaminissaat aamma utaqqilaartariaqassavaat. Tassa makku ajorunnaarnissaat utaqqiinnarpakka. Aamma avannaata tungaa sikoqalaarnermik. Tamakkoqarnermut. Neriuppunga ajorunnaasasut avannamut ulluni qaninnerni. Sunngorlugit aali avitit. Kujataanili aalisartut angerlarsimaffimminni nipisanniarusunnerugaluaramik neriuuteqaraluarput. Ja, tassa neriuuteqaraluarpugut taamaaginnassanngitsoq. Siku akullarnissaa neriuutiginaqaaq. Kujataani ukioq manna aprilip qulinganiit maajip 23-ata tungaanut nipisanniartoqartussaavoq. Nuup eqqaani ippassaq nipisanniarneq aallartippoq maajip 26-ata tungaanut nipisanniartoqarsinnaasalluni. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarpata tamanna nunatta karsianut ukiuni tullerni 25-ni 165 million koruuninik sipaaruteqartitsissasoq nalunaarusiami siunnersuisarfiup Deloittep Namminersorlutik Oqartussanit suliaritinneqartumi erserpoq. Deloittep naatsorsuineri naapertorlugit mittarfissuit maanna pioreersut, tassa Kangerlussuaq Narsarsuarlu, taakku nutarteriffigineqassagunik aningaasalersuiffigineqaannarlutillu taava aningaasat 956 million koruunit atorneqassapput. Taarsiullugu Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqassappata aningaasartuutit 791 million koruuniussapput. Mittarfissuit taakku atuutilissappata ukiut 25 tulliuttut 165 million koruunit sipaarneqassapput. Taamatullu agguaqatigiissillugu ukiumut 8 million koruunit sipaarneqassallutik. Qaqortumi mittarfinnut aningaasartuutissat Deloittep naatsorsuusiornerani ilaatinneqanngillat. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqassappata Kangerlussuarmi Narsarsuarmilu mittarfiit nunap iluani angallannermut atorneqassasut nalunaarusiami misissueqqissaarnerup ersersippaa. Mittarfissuarnik marlunnik sanaartornikkut nunatsinni maanna mittarfissuit pioreersut Kangerlussuaq aamma Narsarsuaq nunanit allanit isaavittut inissisimajunnaarnerannik kinguneqassasoq nalunaarusiami allaqqavoq. Mittarfiit pingasut ullumikkut sinneqartoorfiusut ilaanniipput Kangerlussuaq. Nalunaarusiap takutippaa Kangerlussuup mittarfissuartut atorunnaarneratigut mittarfeqarfinnut ukiumut 87 million koruuninik akeqassasoq. Tamannalu imarpik qulaallugu angalasunit akitsuumik 87 million koruuninik Namminersorlutik Oqartussanit matussuserniarneqarpoq. Akitsuulli taama ittoq billetsinik tunisanut angalariaatimullu qanoq sunniuteqassanersoq suli misissoqqissaarneqanngilaq. Nuummi Ilulissanilu mittarfissuit pilersinneqassappata Kangerlussuarmi Narsarsuarmilu suliassakinnerulissapput. Tamanna ilaatigut isumaqarpoq Kangerlussuarmi mittarfik 1199 meterimut naalineqarnissaanik. Allarluinnarmullu. Inuit Ataqatigiit pisassiissutit piffissaligaanngitsuujunnaarsillugit ukiut 15-it qaangiukkaangata utertinneqarsinnaanissaanik qineqqusaaruteqarput. IA-miillu siunnersuutigineqartoq KNAPK-mit Sulisitsisuniillu ilassilluarneqarpoq. Inuit Ataqatigiit pisassiissutit utertinneqarsinnaanissaannut killiliussap ukiut 15-iunissaanik siunnersuutaat KNAPK-mut Sulitsisunullu neriuuteqalersitsivoq. Soorunami immaqa imatut oqartariaqarpoq, tassani immaqa piviusorsiorneruvoq. Piviusorsiorpalaarneruvoq. Tassanilu aamma Naalakkersuisut Killiliussap ukiut 15-iunissaanik siunnersuuteqarnermi partiip siulittaasua ataasinngormat ima tunngavilersuivoq. Soorunami inuussutissarsiornermi ingerlatsisuusut, ingerlatseqatigiiffiit, inuillu aningaasaliisartut ilisimasariaqarmassuk ukiuni ukunani aningaasarsiorsinnaavugut assersuutigalugu aalisariummik nutaamik pisiniarunik, taava aamma qularnaveeqqusersinnaasariaqarpaat tamanna. Naalakkersuisulli aalisarneq pillugu inatsisissatut siunnersuut ukiarmi saqqummiukkamikku raajarniarsinnaanermut ukiut tallimat siumut nalunaaruteqarluni atorunnaarsinneqarsinnaalernissaat siunniuppaat. Tamannalu suli Siumumi aalajangiusimaneqartoq aalisarnermut naalakkersuisuugallartoq naqissusiivoq. Pisuussutitsineq pigisassanngortitsimanermut tunngatillugu Siumut nalunaaruteqarnissamut ukiut tallimat attappugut aamma taanna inuiaqatigiinni kinguneqanngitsumik naammassivigineqarsinnaasoq upperaarput, taamaalillunilu nutaamik aaqqissuusseqqissinnaanermut periarfissat qaninnerusutut nammineqarsinnaasut isigalugu taanna tunngavipput allanngortinnagu sulinitsinni ingerlaqqissuugut. Ukiulli 15-it eqqartorneqalermata Sulisitsisuni aalisarnermut ataatsimiititaliami siulittaasup Qajaq Trollimilu pisortap oqiliallaatigaa. Ilaatigut kilisaatinik akilersuinissamut piffissamik sivisunerusumik periarfissiimmat. Aammali kinguaariit paarlakaannissaannut aamma tassuunakkut periarfissinneqarpoq pitsaanerusumik. Ukiut tallimaannarni killeqartumik inunnik imaat paarlakaattussaasunik nassaarniarneq pilerinanngilluinnaqqissaarami. Tamatuttaaq KNAPK-miit aalisartut oqariartuutaat tusaaniarneqartut nalilerpaat. Aalisarnermillu ingerlataqartut atugaannik ajorseriartitsinnginnissaq oqariartuutigineqarluni. Nukissaqarfiginngilarput inuutissarsiummi aporaaffigalutigu imminut akilersinnaassusia innarlisarnissaa. Taanna mianersuuttariaqarparput inuiaqatigiit aalisarnermut nappateqartut aningaasarsiornikkut ingerlatsiviisa illersorneqarsinnaasumik ingerlanneqarnissaa taanna saneqqunneqarsinnaammat. Danmarkimi suliumajunnaartoqassagaluarpat nunatta iluani angallanneq eqqorneqassanngilaq. DMI-p nunatsinni silasiortui suliumajunnaaqataasanngitsut Danmarkimi angallannermut kattuffiup aamma Centralorganisation af 2010 KNR-imut tamanna uppernarsarpaat. Isumaqatigiissut naapertorlugu Danmarkimi pisortat suliffeqarfiini DMI-mi sulisut ilanngullutik suliumajunnaaraluarpataluunniit silasiortut pingasut Kangerlussuarmi sulisuusut suliinassapput. Nunatsinni mittarfinnut silassamik ilimasaarutit DMI-miit suliarineqartarput. Danmarkimi angallannermut aqutsisoqarfiup DMI mittarfinnut ilimasaaruteqartussatut kisiartaalluni akuerisaraat. Timmisartuutileqatigiiffinniit timmisartut illoqarfiit ornitassaat silassamik ilimasaarutit paasissutissiissutigineqaqqaartarnissaat piumasaqaataavoq. Tassa timmisartoq qangattaraangat mittarfiit marluk navianartorsiulernissami miffissatut pilersaarutaasussaagami. Suliumajunnaartoqassappat nunatsinniit Danmarkimut timmisartuussinernut eqquisinnaavoq. Taamaakkaluartorli nunatsinni annaasiniarnerit sunnerneqassanngillat, soorlu aamma nunatsinniit Danmarkimut napparsimasunut angallassinerit eqqorneqarnavianngitsut. Kangiata Qimussersua Tasiilami arfininngormat seqinnarissuup ataani ingerlanneqarpoq. Unamminermi peqataasuni 16-iusuni Justus Utuaq Kulusummeersoq Kangiata Qimussersuani ajugaavoq. Ataatsimut isigalugu unammineq naammassilluarlunilu isiginnaartoqaqaaq Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni siulittaasoq Mikkel Jeremiassen oqarpoq. Ukaleq Slettemark Norgemi 17-inik ukiulinni sisoraaserluni ooqattaasarluni pitsaanerpaajunini arfininngormat naqissuseraa sisoraaserluni ooqattaasartartut kattuffiat tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni allappoq. Sisoraaserluni ooqattaasarluni unammisartoq Ukaleq Slettemark Norges Cupimi sapaatip akunnerata naanerani finalertoqarmat ajugaavoq. Normu 2-mit sekundit 50 sinnerlugit sukkanerulluni. Norgemi arnat inersimasut sisoraaserluni ooqattaasarluni pissartanngorniunneranni aamma normu 19-inngorpoq. Uku Inatsisartuni qinigassanngorteqqinnianngillat. Siumumeersut Suka K. Frederiksen, Lars Emil Johansen, Jens Erik Kirkegaard kiisalu Martha Lund Olsen. Inuit Ataqatigiinniit Aaja Chemnitz Larsen Inatsisartunut qinigassanngorteqqinnianngilaq. Lars Emil Johansenip maanna Inatsisartunut qinigassanngorteqqinnginniarnini pillugu angusarisimasani iluarisimaarlugit kingumut qiviartarsinnaallugit oqarpoq. Jens Erik Kirkegaardip ilaqutariittut inuunerup nunalu tamakkerlugu politikkeritut sulinerup ataatikkoortinniarnissaat ajornakusoorsimasoq oqaatigaa. Nunatsinni namminiilivinnissamut naalakkersuisut siullersaat Suka K. Frederiksen qinigassanngorteqqinnissaminut kajumissaarneqartarsimagaluartup martsip arfineq-aappaani qinigassanngorteqqinnginniarnini Facebookikkut nalunaarutigaa. Aaja Chemnitz Larsen Inatsisartunut qinigassanngorteqqinnginniarnerminut aalajangerniarnini oqimaasimasoq oqarpoq. Folketingimilu ilaasortaanini salliuttariaqarlugu aalajangiusimallugu oqarluni. Siumut sinnerlugu naalakkersuisuusimasoq Inatsisartunullu ilaasortaasimasoq Martha Lund Olsen qinigassanngortinnianngikkaluarluni politikki qimavissanagu oqaluttuarpoq. Inatsisartuni ataatsimiittarfimmi issiaviit 31-usut kikkunnit inuttaqalissanersut sapaatip akunneri pingasut qaangiuppata inissitsitsissapput. Qularnanngitsoq ataaseq tassaavoq uku politikerit tallimat qinersinerup kingorna issiasussat akornanniinnavianngimmata. Martha Lund Olsenip atorfilittatut isumaginninnermik sulinissani toqqarpaa. Misigisimagama suli isumaginninnerup iluani suliassaqarlunga. Aamma taanna pissanganartutut suliatut tigummiuaannarnikuuvoq. Aamma takulaassavarput finanslovsforhandlingit. Isumaginninnermut naalakkersuisutut sulinermini aallartisarsimasani ilaat maani Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu ingerlatsivimmi aqutsisutut sulinermini piviusunngortinniarpai. Maanna Kommuneqarfik Sermersuumi aqutsisutut atorfeqartup politikeritut sulinermini sunniuteqarsinnaaneq maqaasisarpaa. Immaqa annerpaavoq sunniuteqarsinnaaneq. Taavalu aamma aqutsisuujuaannarneq ila, soorlu periarfissat aningaasanik takusaqaraanni imaattulaassallugit isumaginninnermi uummatut atorsinnaavagut ila soorlu taamatut pilersaarusiupallattarneq taamatut arlaatigut atorluaanissamut. Aprilip 24-ani qinersinissamut qineqqusaarnerit maanna ingerlanneqaleruttorneranni Martha Lund Olsen qineqqusaartunik malinnaavoq. Taamaattorlu politikerisut sulinissamut pilerisunneq suli misiginngilaa. Siunissamili qinikkatut sulileqqinnissaq mattutivinngilaa. Siunissami manna suliaq naammassillualaariarlugu immaqa politikkimut uteqqissinnaanissaa. Taanna imaanngilaq tunuamillunga tunuarlunga taamatut misigisimanngilanga. Isumaginninnermut naalakkersuisuunermi nalaani naammassisimanngisani naammasserusuppai. Angorusuttorujussuunikuugaluarpara aamma angumerissallugu innarluutilinnut ikiorsiissutit pitsaasumik saqqummiunnissaat. Taanna ajoraluartumik angunikuunngilara aamma upernaaq, ukiaq saqqummiunneqarmat annertuumik uparuartornikuuara isumaqarama nutaarsiassaatai killeqartorujussuusut, taamaattumik suli soorunami suliassaqarpoq. Naqiterisitsisarfik atuakkat ukiut 24 ingerlareerluni matuvoq. Naqiterisitsisarfimmik aallartitsisoq Inger Hauge ukioqqortusilernini pissutigalugu matuniarlugu aalajangerluni AG-mut oqarpoq. Naqiterisitsisarfik Forlaget atuakkat aqqutigalugu atuakkanik saqqummersitsimasup naqiterisitsisarfik matunera uggoraa. Inger Hauge saqqummersitaani una, En chance for Tippo, taakkua nangeqattaartut pingasuugamik. Atuakkat 196 ukiut 24 ingerlanerini naqiterisitsisarfimmit Forlaget atuakkanit saqqummersinneqarput. Naqiterisitsisarfiup atuakkat matunera nunatsinni atuakkiornerup silarsuaanut sunniuteqartoq sisamariarluni atuakkanik naqiterisitsisimasoq isumaqarpoq. Oqartariaqarpugut Inger Hauge taamaatinneratigut aamma nunatsinni aallarneratigut malunniutereernikuuvoq imaat, atuakkanik saqqummersitsisarneq, allanngoriaateqartoq annertuumik. Inger Haugep atuakkat silarsuaanik soqutigisaqarnerujussua kiisalu atuakkanik kalaallinit atuakkiaasunik saqqummersitserusussuseqarnera Aqqalu Lyngep maqaasisarpaa. Inger Hauge ilungersorluni nammineq piumassuseqarluni taavalu ila suleqateqarluarluni ingerlasimanera taanna maqaaseqaarput. Tassami taarseruminaattorujussuummat taassuma suisimaneq. Forlaget atuakkat 1994-imi atuutilermat Atuakkiorfik Namminersornerullutik Oqartussanit pigineqarpoq, kisiartaallunilu Kalaallit Nunaanni atuakkanik naqiterititsiviulluni. Inga Hauge qallunaajugaluarluni kalaallit atuakkiaanik saqqummersitsinerit 196 suleqataaffigai. Eqqaamasariaqarparput qallunaatuinnaq oqalukkaluarluni taamaattoq kalaallit allagaannik paasinnikkusunnini kulturitsinnik ataqqinninnini atuakkiornerullu kalaallillu oqaluttuallaqqissusiannik nuannarinninnini taanna pigigamiuk, taamaattumik anersaaqarfigaa annertoorujussuarmillu tamatsinnut aamma saqqummiisartunut aamma sunniuteqarsimalluni. Inga Hauge atuagaarniarfik Atuakkat 1985-imi suliffigilerpaa. Uinilu Steen Amman Duus atuagaarniarfik 2005-imi tunivaat naqiterititsivilli ingerlatiinnarlugu. Maanna atuakkanik piginnittup atuakkat Kalaallit Nunaannut tunngassuteqartut soqutigineqartorujussuusut unnerpaa. Saqqummermut una assorujussuaq. Kisiannili. Apeqqutaalluni atuagaq kalaallisut allaqqanersoq imaluunniit qallunaatut imaluunniit oqaaseqatigiit marluk. Ullutsinni ajoraluartumik ajunnginnerusarami atuagaq saqqummissappat oqaaseqatigiit marluk imaluunniit pingasut. Imaattarami qallunaatut oqaasillit tuniniarnerit taakkua ingerlanerusarami kalaallisut allaqqasut naleqqiullugit. Taanna nuannaarnerpaavara uanga. Nunatsinni atuakkanik ilaatigut Milik Boblesen kiisalu Maanuup Atuakkiorfia ullumikkut naqiterisitsisarput. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani takutissinnaasagut eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Sapaatillu akunnerata ingerlanerani ataasinngornermiit tallimanngornermut ullut tamaasa Qanoruumi aallakaatinneqartut nutaarsiassaqartitsiviup YouTube-imi quppernerani KNR News nutaarsiassami aamma isiginnaarneqarsinnaammata. Ajunnginniarisi.